วัสดีค่ะ Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh loꞈ la leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le, awˬ nyi paˍ นพดล le YouTube hpawˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ hkehˇ chaw cawˬ leh, hkehˇ chaw aˉ hk'awꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw le, hkehˇ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ chehˇ leh, naꞈ uˉ te piˇ chehˇ leh le, a ciˉ laˬ leh ve mehˍ le. Laˬ leh ve kaꞈ, maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ le. Teˇ pawˆ hkehˇ chaw k'o yoˬ leh taˆ la ve naˉ le. Hkehˇ chaw haꞈ yuˬ piˇ chehˇ leh le, a ciˉ laˬ leh ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ mehˍ. YouTube hpawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ le naˍ. Le, 72 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le. A loˍ aˉ hpiꞈ hpehˇ caˉ leh, tcuhˉ g'uiˬ tawˆ jaˇ le. Aˉ hpiꞈ hpehˇ caˉ ve yaꞈ puiˉ, caˇ caˇ mehˍ jaˇ. Maˇ mvuh suhˍ aˉ hpiꞈ tuˬ lehꞈ ve le, maˇ mvuh suhˍ tcuh cuˉ e ve le awˬ tcuh naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ caˇ ve mehˍ. Hpehˇ jaˇ le, hpehˇ jaˇ leh mvuhˇ guiˬ kaꞈ nyiˉ k'ai law mehˍ le. Maˇ heˆ awˬ le, mvuhˇ guiˬ nyiˉ sehˉ a ve le, mvuhˇ guiˬ nyiˉ k'ai va le. Ha lehˬ tuˬ naꞈ uˉ te laˇ ve mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui 133 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Bon ne daˇ, นพดล na htaw ceˇ mehˍ le, a loˍ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ pawˆ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Chehˇ sha chehˇ aw laˇ, Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ pawˆ ve teˇ g'aˇ le le. Chehˇ sha chehˇ aw laˇ, a ha, a ha, k'oˆ ve ceˇ le. Chehˇ sha chehˇ aw laˇ, a ha, a ha le. Chehˇ sha chehˇ aw le naˍ teˇ g'aˇ le le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Ha lehˬ tuˬ te laˇ ve mehˍ le, ha lehˬ tuˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ha lehˬ piˇ le mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ sheˍ ve mawˬ gaˇ ve mehˍ le. Beuꞈ leh awˬ mvuhˇ chuˇ mvuhˇ nawˬ ve maˇ mawˬ gaˇ le. Beuꞈ aꞈ htaˇ chaw mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi sha ceˇ k'oˆ ma le, tawˇ hkawˇ ceh tiˉ maˇ na sha ve maˇ heˆ le. Mehˆ suhˍ te leh mehˆ hpfuhˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, maˇ nyi sha ceˇ le beuꞈ ve chaw le. Tawˇ hkawˇ ceh tiˉ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ law le. Beuꞈ ve chaw kaꞈ le, mehˆ suhˍ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Facebook fan page hpawˇ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui 488 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Ha lehˬ puiˉ jaˇ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ, ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ le, miˬguiˬ teˇ piˇ piˇ pfuhˇ a ve hk'e le teˇ te k'o le mehˆ hpfuhˇ kaꞈ awˬ kuiˉ awˬ haiˉ peh jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Mawˇ e puiˉ ve naˉ le. Chehˇ sha chehˇ aw k'oˆ laˇ ve kaꞈ le ha lehˬ ve yoˬ le. Chehˇ sha ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ อารมณ์ daꞈ jaˇ ceˇ yoˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw maˇ mvuh suhˍ tcuh cuˉ e ve le, aˉ hpiꞈ hpehˇ g'awˬ te tuˬ lehꞈ piˇ leh, a loˍ mehˍ ve cawˬ a heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'aꞈ yehˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a k'ai naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Maˇ mvuh suhˍ aˉ hpiꞈ tuˬ lehꞈ ve le, aˉ hpiꞈ mui a le. Tcuh g'uiˬ tawˆ jaˇ, awˬ tcuh caˇ k'o le. Maw maw teˇ pawˆ caˇ k'o le, mehˍ ve mehˍ le. Maw maw teˇ pawˆ caˇ k'o, chehˇ sha ceˇ, yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ cawˬ ceˇ. A loˍ, hpu cawˬ ve aꞈ kehˉ chehˇ sha ve lehˬ awˬ bon daꞈ ve mehˍ le. Hpu cawˬ kaꞈ chehˇ haˍ laˇ k'o lehˬ le, hpu yehˇ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Hpu maˇ cawˬ kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve law k'o hpu ca g'a mehˍ le. น้องนิดค่ะ ceˇ le. น้องนิดค่ะ ceˇ le. สวัสดีค่ะ le teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. โทรศัพท์ แบตเตอรี่ chaˆ te ve hk'a peuˬ k'a shuˍ yaˇ nyi peuˬ aˉ-oˬ law. Yaˇ k'o yaˇ hk'e yoˬ le. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ. Teˇ hkui sheˍ nyi ma taˇ kiˍ le, sa taˇ na gaˇ-oˬ ve ceˇ le. Aˉ hpiꞈ hpeh jaˇ tcuhˉ g'uiˬ tawˆ jaˇ teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Hk'aoˍ g'aw k'ai maˇ laˬ heˆ le. Caˇ mehˍ jaˇ-e ve htaꞈ pa taw naˉ. Caˇ mehˍ jaˇ-e ve htaꞈ pa taw le, aˉ hpiꞈ hpehˇ tuˬ lehꞈ ve mehˍ jaˇ. Awˬ hk'e le taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hkehˉ chaw laˬ ve mehˍ. Chi teˇ hkui chaw รายการ hk'aw kaꞈ hkehˉ chaw teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hkehˉ chaw kuˬ a ve le yaꞈ puiˉ haˉ le. Law nyi a mehˍ le, a shu naˍ maˇ suhˍ le, yaꞈ puiˉ hkehˉ chaw teˇ g'aˇ kuˬ a ve mehˍ le. Hkehˉ chaw laˬ leh kaꞈ haw jaˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a k'oˆ laˇ ve le, ehˍ hpawꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve. Haw jaˇ le, haw jaˇ, chi teˇ nyi nyi haw chawˇ awˬ moˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Gaˬ la peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga share laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui nyi hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le, chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ a. Peuˬ taˉ leh nyi hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ share, nyiˇ share, shehˆ share le g'a ga share laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Facebook hpawˇ law k'o kaꞈ le meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Law haꞈ yuˬ chehˇ a ve le meuꞈ keu suhˍ le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ-oˬ mehˍ le. Vaiˇ jaˇ te yoˬ le. Yaꞈ nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ leh meuˇ teˇ nyi le, shehˆ chi teˇ nyi le, a loˇ chi teˇ ha pa maw jaˇ ha pa maˇ peu eˬ puiˉ le. Ngaˬ e k'oˆ leh, baꞈ hk'oˆ co ca pa caˇ e kaꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ puiˉ k'oˆ la ve le. Baꞈ hk'oˆ co pa caˇ ve chaw ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ mehˆ k'o pa caˇ maˇ g'a leh le. Eˬ le, hkehˉ chaw gaˬ la awˬ lawn le. Hkehˉ chaw laˬ leh, มุมกล้อง kaꞈ caˇ g'a k'awꞈ tzuhˆ leh mehˍ le. Hkehˉ chaw laˬ leh le yaꞈ puiˉ awˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkehˉ chaw kuˬ a ve le, hkehˉ chaw laˬ leh le. สวัสดีครับ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. Hto, nawˬ meh yaˇ paˍ ehˉ hk'e yoˬ. Piˇ htawꞈ a tcuhˉ nehˬ, nawˬ ve mvuh jaˇ law piˇ htawꞈ. Yaˇ paˍ ehˉ chi te oˉ k'oˍ kaꞈ hpfuhˇ hpehꞈ law k'o yehˬ. Piˇ htawꞈ a tcuhˉ nehˬ e le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ laˬ-oˬ le, laiˉ g'aˇ na laˇ ve saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh le, laiˉ haˉ gaˬ-oˬ mehˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon vaꞈ gu te leh maˇ laˬ ve yoˬ-ehˉ. Maˇ heˆ a le. Vaꞈ hpeh chehˇ ve, vaꞈ hpeh chehˇ ve. Maˇ heˆ a le. Ha lehˬ tuˬ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi awˬ yawˬ nyi hpehꞈ ve mehˍ le, shehˆ chi teˇ nyi le, yawˬ nyi le, ha pa kaꞈ peu-e ve yoˬ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon lehˬ ha pa kaꞈ peuˬ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Htaiˇ hkawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, Htaiˇ hkawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ te le, ha pa kaꞈ peuˬ a, nyi ma kaꞈ peu-eˬ chehˇ k'o, ha pa hk'aˇ suh peuˬ k'ai ve laˇ. Ha pa hk'aˇ suh peuˬ k'ai chehˇ k'o, yaꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e yawˇ k'oˆ gaˇ ve, oˇ shu jehˬ ca jehˬ caˇ ve maˇ leh le, ha pa peuˬ laˇ hpu kaꞈ peuˬ k'oˆ gaˇ ve laˇ ne le. Le, nyi sheˍ ngaˬ e k'oˆ ve le, chi teˇ ha pa ha pa maˇ peuˬ puiˉ ceˇ, baꞈ hk'oˆ co kaꞈ ca pa caˇ-e te kaꞈ maˇ hpehꞈ heˆ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ shawˉ k'o tawˆ la ve, shawˉ k'o pa caˇ hpehꞈ-oˬ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, teˇ g'aˇ ve 500 baꞈ naˉ. Ngaˬ pa ngaˬ e teˇ k'o hkehˇ k'oˆ ma รัฐบาล caˍ piˇ daꞈ, teˇ g'aˇ 500, nyiˇ g'aˇ k'o 1000 baꞈ g'a-oˬ ve saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon. Saˍ chu naˍ maˇ ngaˇ sha pehˍ meuˇ teˇ hpaˍ g'a yehˇ-oˬ le, yehˬ k'a hk'aw le, ga daꞈ ve le. Ga daꞈ ve naˉ le. Le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ mawˇ ca pa caˇ-e hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ ve aꞈ 500 hpfuhˇ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ yoˬ chi teˇ maˬ. Le, daꞈ ve sa taˇ naˉ le hk'e k'o, le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ca pa caˇ-e hpehꞈ ve le, saˍ chu naˍ maˇ ngaˇ hkawꞈ nuˉ ca hk'a le, Le caˇ paˍ caˇ hpehꞈ ve le caˇ tuˬ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o, shawˉ chi awˬ hk'e daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ la mehˍ viˉ teˇ hpaˍ maˇ te le k'oˆ k'o, a maˇ te le k'oˆ k'o hk'e shawˉ k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ pa caˇ g'a ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o shawˉ kawˇ lawˉ piˇ maiˍ ve, pawehˇ te ve piˇ maiˍ le. Htaiˇ chaw ve hk'awꞈ caˇ ve ha pa hpehꞈ ve le kawˇ lawˉ piˇ maiˍ iˉ kaˆ Htaiˇ chaw teˇ maˇ law, Htaiˇ chaw kaꞈ te ve, Manˇ chaw kaꞈ te ve, Laˇ chaw kaꞈ te ve, chi ve hk'e ngaˬ hui shehˆ mvuhˇmiˬ ve le. Yawˇ hui peuˬ laˬ htaˇ law k'o ngaˬ ceˇ heh chehˇ htaˇ law k'o จุดสามเหลี่ยมทองคำ law k'o teˇ hk'awꞈ le le pawehˇ cawˬ ve. Htaiˇ Laˇ, Htaiˇ Laˇ, Myanmar naˉ nyi le. Mvuhˇmiˬ paˇ kawˇ lawˉ piˇ maiˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te g'a na te g'a na le. Le, hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ laˇ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chi hkehˉ chaw te caꞈ g'a juˇ juˇ-e te laˇ k'oˆ ma le. Maˇ gawˬ g'a heꞈ ve teˇ hk'e te awˬ ngaˬ hehˇ awˬ ve te a ve yoˬ. Le hehˇ awˬ ve te a ve yoˬ le. Nawˬ mawˇ hawˉ hpui tehꞈ leh ngaˬ chaw hk'oˆ hpui taˆ la tcuh. A hpaˆ lo nuˬ la daˇ leh le. Le, hk'e k'o, hk'a gaˬ leh nyi hpawˇ hpaˇ lo nyuˬ ve k'oˆ laˇ leh, leuˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le ha pa peu-eˬ ve yoˬ naˉ, suhˉ awˬ k'o ha pa suhˉ gaˬ-e ve htaꞈ pa taw le laiˉ g'aˇ awˬ pon htawˇ kaꞈ, le daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a, yaꞈ puiˉ a tcuhˉ lehˬ laˬ leh ve chi awˬ hk'e, hkehˉ chaw kaꞈ laˬ leh, awˬ tehˬ tehˬ ve hkehˉ chaw kaꞈ sheh teˇ hkui mvuhˇ hawˉ laˬ ve le. Teˇ hkui ngaˬ hkehˉ chaw heˆ awˬ tehˬ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve hkehˉ chaw laˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve hkehˉ chaw laˬ ve le. Yaꞈ puiˉ hkehˉ chaw cawˬ leh le a tcuhˉ laˬ leh ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Suhˉ ve kaꞈ tcuhˉ keu a haˍ le, suhˉ ve maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ k'o, heh jaˇ law le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chi heh jaˇ law. Yawˇ suhˉ ve dawˬ ku laꞈ tehꞈ piˇ le. Viˇ viˇ liꞈ k'ai law mehˍ le teˇ hkui sheˍ le. Awˬ hk'e le mvuh kaˇ tehꞈ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon awˬ lawn peuˬ te lawˬ lehˬ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le, hk'e te leh kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hk'oˆ ve pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ ve, hkehˇ la-oˬ laˇ, maˇ heˆ leh k'awꞈ jaˇ k'ai-oˬ laˇ le hk'aˬ hk'e k'ai ve naˉ le, awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Peuˬ taˇ k'o kaꞈ le, awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh le awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ le teˇ geh chehˇ a leh hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Muiˬ keu suhˍ ehˉ feu laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o feu a laˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Maˇ feu laˇ g'a ve k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Feu laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o feu laˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le k'oˆ laˇ ve le. Chi teˇ hkui teˇ hinˉ teˇ ha g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, gaˬ la maˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o sa taˇ htaꞈ k'oˆ k'ai yoˬ le. Sa caˬ hkaˇ bon ngaˬ sa taˇ g'aw maˇ g'a heꞈ nawˬ chi hk'e te te a laˇ leh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn leh le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve hk'a suhˍ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaꞈ nyi suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chaw le, haw ve awˬ shaˉ gaˬ la ve htaꞈ pa taw haw chiˇ haw moꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma taˇ vaˇ law k'o kaꞈ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo kaꞈ le maˇ daꞈ ve, mvuhˇ hk'aw shaˉ naˉ le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma k'oˆ ve naˉ le mvuhˇ yaw e ma k'oˆ ve teˇ hpaˍ beh huˉ a ve maˇ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ nyi a nyi kaꞈ le mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ maˇ daꞈ le. A ma te le k'o nyi ma mawˬ ve le moˍ fiˆ a ve hk'e le k'ai ve naˉ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw e ma ceh oˇ ve lehˬ, shaˍ shiˍ leh paˇ liꞈ hkawˇ k'a ve hk'e le, oˇ mvuhˇ yaw e kuˬ hk'aˇ chehˇ hk'e chehˇ baw jaˇ caˍ, le shaˍ bawˆ paˍ k'o cawˇ sheˍ ceˇ le. Le, hk'e k'o, a nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ cha chiˇ leh haw jaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ ve suhˉ pawˍ ha pa suhˉ te nyi taˍ leh, nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ. Mvuhˇ gu ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, mvuhˇ haw ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ saˍ ca hk'a bon le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh le, hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ taˍ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi saˍ le. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le, moˍ fiˆ ve hk'e le ve chaw le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw e ma le. Hk'e te leh taˇ vaˇ htaˇ law k'o mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ve yoˬ. Haw chiˇ haw moꞈ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ yaꞈ nyi kaꞈ le, le, hk'e k'o mvuhˇ haw kaꞈ ceˇ maˇ awˬ ve hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ le naˍ. Maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Ceˇ mehˍ le, Ceˇ mehˍ Ceˇ haiˇ, Hpaˍ yaˇ-oˬ le, Naˇ, พิษณุโลก, เพชรบูรณ์ leh จังหวัดตาก hk'aw lo le. Laˇ hpuˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ a mawˬ mehˍ le, Laˇ hpuˇ. Mehˬ haw shawˉ kaꞈ caˇ laˇ maˇ geh a law mehˍ le. Mehˬ haw shawˉ kaꞈ caˇ laˇ maˇ geh a. Laˇ paˇ kaꞈ maˇ geh a law le. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le, mvuhˇ haw hk'a k'ai la k'ai puiˉ a le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ haw chiˇ haw moꞈ chi hk'e hpehꞈ a k'o, suhˉ awˬ k'o ha pa suhˉ teˇ nyi loꞈ e awˬ ve naˉ. Teˇ nyi taˍ le nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ 40% taˍ leh 60% ceˇ saˍ ca hk'a bon. Hk'e te a leh le, ha pa suhˉ shehˆ nyi, shehˆ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw saˍ ca hk'a bon. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ le, awˇ ha pa Iˉhpaˍriˍ ha pa chaw haw chiˇ haw moꞈ ve ha pa hpehꞈ ve k'oˆ ma. Haw jaˇ ve suhˉ shehˆ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve chaw le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ nyiˇ shehˆ nyi hpehꞈ a tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le, maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ tehˬ awˬ na k'o chi hk'e maˇ ca hpehꞈ jaw le, maw maw teˇ pawˆ maˇ heˆ k'o, mvuhˇ haw gawˬ ve awˬ shaˉ teˇ deˬ loꞈ la tuˬ ve la le. Kaˆ ve ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi. Hk'e k'o nyiˇ taˍ leh awˇ องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ hk'aw hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ kuiˬ awˬ te la k'o kaˆ kaꞈ kaˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Haw jaˇ ve ha pa awˬ hk'aw lo kaˆ ve chi hk'awꞈ mehˆ k'o maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le, teˇ k'ai te laˬ Htaiˇ miˬ kaꞈ ngeu k'a la tuˬ leh naˍ. A lo ve teˇ hk'ehꞈ naˍ, gaˬ naˍ maˇ gaˬ tuˉ k'o maˇ suhˍ le g'a law nyi a ve teˇ yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ hpawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ tuˉ k'o mvuhˇ cha chehˇ leh haw ve k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve tuˉ k'o le yaꞈ nyi sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, le sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'e maꞈ maˇ mawˬ. Kuiˬ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui caˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ le. A naˍ โควิด le. Yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ law le saˍ ca hk'a bon le nawˬ a ciˉ รายงานพิเศษ le. Chaweh ve awˬ hk'aw lo k'ai mehˍ. Yaꞈ puiˉ hk'awꞈ nawˉ a ciˉ lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui kanˉ te ve caˇ laˇ tehˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh teˇ geh Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 27,560 g'aˇ k'awꞈ maˇ taˆ la ve mehˍ le. Tehˆ g'a ve law mehˍ le. Maˇ law 27,560. Hk'e k'o, hk'e te leh awˬ baˬ miˬ k'awꞈ chi ve awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o chi k'awꞈ hpawˇ chi caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o, 147,912 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o chaw suh ve yaꞈ nyi k'awꞈ nyi nyi k'o kaꞈ caˇ laˇ kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ cawˬ mehˍ le. Chaw suh ve caˇ laˇ kaꞈ 85 g'aˇ cawˬ law le. Hk'a peu-eˬ ve chi k'awꞈ hpawˇ ve chaw suh ve โควิด htaꞈ caˇ daꞈ ve 3432 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Maˇ jaˇ law, maˇ jaˇ law. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ โควิด hpehꞈ ve chaw kaꞈ 80 g'aˇ hpaˆ le. Maˇ heˆ ve caˇ laˇ yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˇ leh nyi a nyi shaˍ shaˍ ca hk'a bon. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˉ hpawˇ le yawˇ hui maˇ na k'o zuhꞈ meuˇ maˇ k'a ceh k'o maˍ shaˍ ca hk'a bon a. โควิด hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ cawˬ ve hk'a dehꞈ tcuhˉ hto laˇ tehꞈ k'oˆ leh le chaw mawˇ teˇ hpaˍ lawˬ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui le ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ haiˉ awˬ chaw yaꞈ nyi tehˆ g'a ve, PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ le. PCR tehˆ g'a teˇ moˍ chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ 35 g'aˇ cawˬ law. 35 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve awˇ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˇ g'aˇ cawˬ ve ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve. Hk'e k'o ATK tehˆ g'a ve teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e 3322 g'aˇ jaˇ mehˍ le, jaˇ mehˍ. 3322 g'aˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ ATK leh PCR tehˆ ve shawˍ laˇ k'o, 3300 leh awˬ hk'e 77 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ le yaꞈ nyi, yaꞈ nyi sheˍ le chaw suh ve cawˬ laˇ shaˍ ca hk'a bon. Yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ le, chaw suh ve kaꞈ awˇ g'aˇ cawˬ ve law le. Ceˇ haiˉ hpawˇ le PCR tehˆ g'a leh haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ moˍ le. Chaw awˇ g'aˇ suh ve, chi hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chaw, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 41 g'aˇ gaˬ law. Chi hk'e kaꞈ le hk'e k'o, ATK hpawˇ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve le suhˍ g'aˇ gaˬ ve naˉ le. Chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ yaꞈ nyi le, a naˍ Covid tehˆ g'a leh chaw naˍ nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ tehˆ g'a ve le shaˍ chi hk'a bon nawˬ raiˍ ngaˬ Ceˇ hpawˇ chi yaꞈ nyi อำเภอเมือง hk'aw 754 g'aˇ ceh mehˍ le. Chi shehˆ hinˉ hpaˆ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e Meh Sehˉ awˬ 334 g'aˇ, Meh Caˇ 377 g'aˇ, Meh Faˉ lo hpawˇ 149 g'aˇ, a hpuiˇ hpaˇ awˬ 283 g'aˇ, Viˉ paˍ 15 g'aˇ, Meh Suˉ awˬ 162 g'aˇ, Ceˇ hkawˇ awˬ 153 g'aˇ, Ceˇ Sehˉ awˬ 168 g'aˇ, Viˇ Chaiˇ 78 g'aˇ, Viˇ Kehˬ 126 g'aˇ, a hpuiˇ hteuˇ awˬ 58 g'aˇ leh Mehˍ Laˇ 85 g'aˇ le. Hk'e k'o Hpaˇ yaˇ Mehˇ Raiˇ maˇ mawˬ law le. Hk'e k'o Paˍ Dehꞈ 85 g'aˇ, Uˉ tanˇ 98 g'aˇ leh Dawˇ Luˬ 44 g'aˇ. Le yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ Hpaˇ yaˇ Mehˇ Raiˇ hpawˇ chaw le, PCR hpawˇ kaꞈ maˇ mawˬ leh, le ATK hpawˇ kaꞈ maˇ mawˬ law le. Daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve naˉ yaꞈ nyi le a naˍ Covid hpawˇ ve htaꞈ naˉ le. Maˇ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ k'aw chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hpawˇ kaꞈ a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ maˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le shaˍ chi hk'a bon a. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ juˇ faˍ cawˇ law le yaꞈ nyi ngaˬ a shu a naˆ yawˇ awˬ pa awˬ e a suhˍ leh naˆ tsuhˇ ca juˇ piˇ law le. Shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ mehˍ le. Yawˇ awˬ pa awˬ yawˇ awˬ e chi ngaˬ pfuhˍ ngaˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'oˆ ve awˬ hk'e yawˇ pa yawˇ awˬ e ngaˬ pa ngaˬ e maˇ heˆ, ngaˬ pfuhˍ ngaˬ piˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ shu yaˇ ca heuˆ a leh naˉ hk'e k'o, oˇ ve ngaˬ pfuhˍ ngaˬ piˇ shu maˇ muiˬ a ve laˇ. Chi awˬ hk'e ngaˬ miˇ ma le. Nawˬ pfuhˍ nawˬ piˇ nawˬ geh maˇ muiˬ. Hk'a shuˍ yoˬ le. Chi beuꞈ teˇ cawˬ awˬ pfuhˍ piˇ kaꞈ awˬ maˇ kaꞈ hk'a shuˍ hk'a geh cehˇ ve le. K'oˆ daꞈ baˇ daꞈ g'uiˬ g'uiˬ leh hk'a geh cehˇ ve le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ chi. Hk'e k'o ceˇ maˍ ve a ciˉ k'awꞈ raiˍ ngaˬ piˇ le. Oˇ ve ha lehˬ tuˬ naˉ le, a teˇ hkui zuhꞈ peuˬ laˇ dawˇ leh. Hk'e k'o hk'e yawˇ chaˍ liˍ ve le, chaˍ liˍ ve k'oˆ law k'o hk'e, 14 nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ hk'e ca shawˍ a law k'o, chi taˇ k'awꞈ hpaw laˇ ne. 412 g'aˇ cawˬ law mehˍ le, ceˇ ha kaꞈ hk'e k'o, ceˇ mehˍ naˉ. Hk'e k'o, ceˇ mehˍ ve chi hk'a peu-eˬ ve 4010 g'aˇ law le. Ceˇ mehˍ ve 4010. Hk'e k'o, ceˇ mehˍ ve chi awˬ hk'e PCR teˇ moˍ k'o 400 hpaˆ le. ATK 4000 hpaˆ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ca k'awꞈ nyi teˇ ceˇ mehˍ cawˬ law mehˍ le. Shehˆ g'aˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve 84 g'aˇ gaˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi chi ceˇ mehˍ shehˆ g'aˇ, ceˇ haiˇ k'o awˇ g'aˇ law le, maˇ law mehˍ le chaw suh ve kaꞈ le. Yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ ngaˬ nawˬ kehˉ nawˬ hpawˇ ve awˬ chawˇ โทรศัพท์ te laˇ ve, a pi teˇ hpaˍ peuˬ laˬ htaˇ law k'o hk'e lai nga laˇ puiˉ jaˇ ve maˇ k'awꞈ te laˬ mawˬ k'oˆ piˇ laˬ sheh te laˬ cawehˇ mehˍ le. A pi teˇ hpaˍ yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e dawˇ nawˇ chehˇ ve ceˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi chehˇ ve, sha taˇ peu-eˬ laˇ leh maˇ te laˬ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve naˉ. Nuˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ ca faꞈ daꞈ maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ a leh htaˍ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Nawˬ hpehꞈ k'o yawˇ kaꞈ k'awꞈ geh, yawˇ hpehꞈ k'o nawˬ k'awꞈ geh la ve. Chi teˇ caꞈ chaw hkawˇ maˇ suhˍ leh hpehꞈ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ chi 80 90 เปอร์เซ็นต์ cawˬ ceˇ k'o maˇ shaˍ ca kaˇ buˇ le awˬ hpawˇ miˇ ma law k'o le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a lo ngaˬ kanˉ te kuiˬ kaꞈ shaˉ tsuhˇ jaˇ mehˍ shaˍ ca kaˇ buˇ yaꞈ nyi kaꞈ le. A lo shaˉ tsuhˇ jaˇ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yoˬ le te a g'a le ngaˬ hui chaw yaˇ le hpehꞈ tuˬ k'oˆ g'a hpehꞈ ve le maˇ hpehꞈ k'o maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o tawˇ pa te leh nawˬ ATK yuˬ leh a naˍ Covid tehˆ g'a leh awˬ hk'aiˉ nyi hk'aˇ taˆ la k'o hk'ai te tuˬ le shaˍ ca kaˇ buˇ a. Nyi hk'aˇ taˆ la k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu k'oˆ a ve chi awˬ hk'e Chi teˇ hkui nawˬ hui teˇ a hpuiˇ awˬ hk'aw lo, teˇ a hpuiˇ le le awˬ hk'aw lo chi oˇ ve cawˬ law le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ piˇ a laˇ ve oˇ ve a caˉ daꞈ k'o, yawˇ teˇ pawˆ teˇ laˇ boꞈ hk'aw loꞈ e ve law le. Naˆ tsuhˇ kaꞈ ceuˇ caiˬ coꞈ, ceuˇ caiˬ coꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, oˇ ve COVID naˆ tsuhˇ maˇ k'awꞈ peꞈ laˇ law ceˇ k'oˆ ma maˇ naˍ jaˇ k'o, hpaˍ laˬ suhˍ leh awˬ hk'e tcuh yehˇ naˍ naˆ tsuhˇ ceh piˇ laˇ law ceˇ. Faˉ htaˇ leh coꞈ maˇ g'a law ceˇ teˇ g'aˇ k'o, teˇ hpaˍ k'o g'a, teˇ hpaˍ k'o maˇ g'a law ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ faˉ htaˇ leh coꞈ teˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le. A suhˉ teˇ suhˉ, a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ ngaˇ chi hteˆ ca yuˬ laˇ te ve a, k'awꞈ vuiˬ a ve kaꞈ te k'ai te laˬ k'o awˬ hk'e, ngaˇ hkawꞈ hiˉ vuiˬ a ve kaꞈ hk'aˬ nyiˇ hiˉ maˇ k'awꞈ g'a law le. Hk'aw Chi ve awˬ hk'e k'o, hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e, a shu yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ leh awˬ hk'e le, shu COVID hpehꞈ ve a nawˬ hui maˇ geh la tuˬ ve hk'aˬ hk'e te faˍ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ tcuhˉ k'oˆ maˍ piˇ a le. Te kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mawꞈ k'aw hpa peh tuˬ naˆ kaꞈ อนามัย hk'aˬ htaˇ kaꞈ keu a k'oˆ ve law. Hk'e te laꞈ sheh kaꞈ hk'a leh teˇ hkui teˇ hkui tsuhˆ k'oˆ ceˇ law mehˍ le. Laꞈ sheh kaꞈ chaw htawˇ htawˇ te a k'o le teˇ hkui teˇ hkui hk'a dehꞈ tsuhˆ ceˇ. Nawˬ tawˇ paˉ cawˬ law k'o naˆ shu paˇ taˇ dawˬ k'o naˆ nawˬ hk'a nawˬ teˇ hk'aˇ mehˆ kaꞈ nawˬ ve piˇ htawˇ hk'oˆ ceh chehˇ a leh dawˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e chi ma ma haꞈ daꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Kanˉ te kuiˬ chaw kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai chehˇ k'o, ponˬ ve naˉ le, ponˬ ve naˉ, ponˬ ve teˇ yanˇ law k'o le, kanˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo saˉ naˆ awˬ hk'aw lo mawˇ yehˇ hkui teˇ hpaˍ kaꞈ le, แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ suhˆ chehˇ ceˇ le. แอลกอฮอล์ hk'a leh tiˇ a leh suhˆ ceˇ mehˍ le. โทรศัพท์ maˇ k'oˆ, nawˬ kanˉ te kuiˬ ve shaˍ pawehˇ teˇ hpaˍ le, oˇ ve toˆ teˇ g'uiˬ naˉ le, kanˉ te kuiˬ le computer teˇ hpaˍ kaꞈ แอลกอฮอล์ hk'a dehꞈ bawˆ tsuhˇ chehˇ k'o le ngaˬ kaꞈ te chehˇ ve mehˍ le. Peuˬ aˉ leh sehˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te daꞈ ve kaꞈ le, awˬ paˇ taˇ dawˬ daꞈ k'oˆ law le, awˬ kaꞈ yaˇ daꞈ piˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ kanˉ te kuiˬ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ leh g'a jiˬ daꞈ cawˇ ve law k'o kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ เทคโนโลยี awˬ hk'aw hk'a peh jaˇ le shaˍ ca k'oˆ gaˇ le. Zoom kaꞈ chehˇ g'a, online teˇ hpaˍ te g'a ve le. Te daꞈ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui kanˉ te kuiˬ leh g'a hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ cawˇ ve law k'o, Zoom maˇ heˆ law k'o Messenger hk'aw maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e oˇ ve Line hk'aw te daꞈ ceˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ shehˆ leh te daꞈ k'oˆ law tawˇ yaw daꞈ kaꞈ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ kaꞈ kanˉ te geh te g'a ve k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo naˉ, peuˬ aˉ leh ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law laˬ hkeh maˇ k'oˆ, luˉ k'u maˇ k'oˆ le, hkeh teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo yehˇ ve a shu mawˇ yawˇ yuˬ taˍ leh shu awˬ taw yehˇ k'o daꞈ jaˇ law mehˍ. Shu geh taˇ hawehꞈ yehˇ, taˇ hawehꞈ yehˇ k'oˆ ve naˉ teˇ geh le. Oˇ hk'e te k'oˆ law le. Hkeh yehˇ hpa teˇ g'uiˬ, luˉ k'u teˇ g'uiˬ le, laˬ hkeh teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e a shu yawˇ mawˇ yawˇ pfuhˇ tehꞈ leh yehˇ k'o daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le nawˬ leh awˬ to leh กลุ่มเสี่ยง ca hpehꞈ puiˉ ve law k'o, ATK yuˬ leh tehˆ nyi chehˇ k'oˆ ve law le. Chi teˇ hkui awˬ kaˍ hk'a leh fuiˍ ceˇ le, ngaˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ chi awˬ kaˍ hk'a leh yaˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ leh awˬ hk'e hpehꞈ tehꞈ suhˍ law k'o awˬ hk'e hpehꞈ la naˍ maˇ hpehꞈ na naˍ suhˍ gaˇ law k'o awˬ hk'e ATK yuˬ leh tehˆ nyi nawˬ hpehꞈ la k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ shu maˇ pehˉ tuˬ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ shiˍ gaˇ shiˍ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui nawˬ kanˉ maˇ g'a te k'ai naˉ le. Teˇ hpaˍ k'o kanˉ maˇ g'a te kawˆ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ca k'awꞈ te ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˬ suhˉ te ve, yaꞈ puiˉ hkehˉ chaw teˇ g'aˇ te mehˍ le ngaˬ. K'awꞈ caˉ leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui le COVID a naˍ htaꞈ tiˉ k'oˆ leh oˇ hk'e hpawˇ tiˉ dawˇ k'ai ve yaꞈ hk'aˇ le, COVID aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ k'awꞈ cawˬ heˆ ve awˬ puiˉ caˇ k'awꞈ pui laˇ le. Hk'e lo a naˍ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi teꞈ teꞈ hk'aˬ hk'aˬ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e le naˍ le, shaˍ teˇ hk'aˇ le, internet aˉ hehˇ le naˍ le hk'aˬ hk'e naˍ. Teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le, awˬ nyi paˍ yawˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve le, teꞈ teꞈ hk'aˬ hk'aˬ k'ai ceˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ le, YouTube hpawˇ laˇ hk'aˬ hpawˇ le naˍ le. Internet aˉ hehˇ le naˍ le hk'aˬ hk'e naˍ. YouTube hpawˇ law laˇ ceˇ. OK hpehꞈ g'a le. OK le. Facebook hpawˇ le naˍ hk'aˬ hpawˇ le naˍ le htoꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le hk'aˬ hk'e kaꞈ le. Htoꞈ laˇ le awˬ lawn k'o ngaˬ huiˉ ma tawˇ yaw k'ai k'o yaw k'ai ve teˇ k'ai leh naˍ le. Cawˬ ve ngaˬ nyi a maˇ cawˬ mehˍ le ve k'o hk'e yawˇ teˇ hkui taˇ la daꞈ maˇ taˇ la daꞈ k'o le. Yuˬ pawˆ la. Chaw paˆ k'awꞈ k'awꞈ la yoˬ le. Hk'e k'o chaw le, Covid aꞈ teˇ k'oˆ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw le, Covid aꞈ kehˉ k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ laˇ ve hk'ehˇ loˇ a naˍ chi k'oˆ maˍ shaˍ chi hk'a bon le, hk'ehˇ loˇ a naˍ chi lehˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw suh lawˬ lawˬ ve a naˍ law mehˍ shaˍ chi hk'a bon ve awˬ tawꞈ ma kaꞈ hehˇ ve law le. Hk'e k'o shaˍ leuˉ leh chi teˇ hkui le Covid hpehꞈ leh hk'ehˇ loˇ awˬ kaꞈ teˇ geh pawˇ hpehꞈ ve law k'o, neˇ hui awˬ to maˇ g'a la law ceˇ k'oˆ ma. K'oˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ le Covid kaꞈ hpehꞈ leh hk'ehˇ loˇ awˬ kaꞈ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ suhˍ nehˬ jaˇ leh yawˇ kaꞈ maˇ hkanˍ g'a law le. Le k'ai sheˍ-oˬ, le g'a k'ai sheˍ-oˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le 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 kaꞈ le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ laˇ taˍ ve hk'ehˇ loˇ a naˍ hpehꞈ ve chi lehˬ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กรมควบคุมโรค hpawˇ k'oˆ ve lehˬ, chi hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ laˇ taˍ ve hk'ehˇ loˇ a naˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, yawˇ hui dawˇ teh taˍ ve naˉ shaˍ chi hk'a bon hk'e k'oˆ le ประมาณการ k'oˆ ve le, suhˍ nyi teh taˍ ve awˬ hk'aˇ le, awˬ hk'aˇ law k'o le k'awˇ meunˍ ngaˇ hinˉ g'aˇ hk'e ca hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ teˇ ha pa te leh shehˆ ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ hk'aw lo shehˆ hinˉ taˍ leh awˇ hinˉ g'aˇ hk'e teˇ ha pa ve a le, oˇ hk'e ma hk'e taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le ngaˇ ha pa taˍ laˇ leh oˇ hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ ha pa ve a teˇ meunˍ g'aˇ taˍ leh teˇ meunˍ hkawꞈ hinˉ g'aˇ hk'a gaˬ kaꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ laˇ taˍ ve hk'ehˇ loˇ a naˍ k'oˆ ve naˉ le teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve ceˇ le le chi ve ngaˬ hui puiˉ caˇ k'aw a naˍ chi maˇ cawˬ la tuˬ ve teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'aˇ gu teh ve naˉ, ngaˬ hui yehˬ jaˇ yehˬ tcuh le, aˉ k'aˉ ji awˬ paˇ awˬ hkui suh lo le ngaˬ hui hk'e g'a gu cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui yehˬ jaˇ awˬ chi hk'a dehꞈ yehˬ hk'aw law k'o hk'e daꞈ kehˬ tuˬ hk'a leh te leh awˬ hk'e k'ai teꞈ ceˇ le k'ai, k'awˇ hk'a leh te tehꞈ maˇ heˆ law k'o naˆ fiˉ naˆ hoꞈ teˇ ve chi caꞈ keu oˇ caꞈ keu te keu oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi puiˉ caˇ k'aw yawˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ teˇ uiˍ cawˬ law k'o yawˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ u k'awꞈ u keu ve le oˇ hk'e hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ jaˇ yehˬ tcuh yehˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ve hk'aˬ yaꞈ teˇ hpaˍ hk'a lehꞈ g'awˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui yehˬ awˬ paˇ awˬ lo le cawˬ taˍ ve keu g'a ve naˉ, oˇ hk'e ve iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ ca loꞈ e g'a, mvuhˇ yeˬ teˇ g'uiˬ ca loꞈ e g'a, chi hk'awꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ le, laˬ teˇ hkui teˇ hkui laˬ hk'e jaˇ leh oˇ hk'e teˇ g'uiˬ hk'a lehꞈ tcuhˍ mvuh hk'a lehꞈ g'awˇ faˆ k'o chehˇ ve law le. Tcuhˍ awˬ k'uˉ maˇ k'oˆ le, ka kaˉ yaw teˇ hpaˍ yehˬ ciˍ yehˬ jaˇ awˬ baˬ ve mvuhˇ yeˬ ve teˇ g'aˇ k'o le, puiˉ caˇ k'aw chi oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo awˬ yehˉ hpiˇ leh awˬ u u ve ceˇ k'o, awˬ u u leh awˬ yehˉ hpiˇ ve ceˇ, awˬ u g'aw lawˇ g'a u law hk'e te leh awˬ yehˉ hpiˇ ve naˉ le. Hk'e k'o oˇ ve k'o teˇ g'aˇ k'o hk'e te k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, nawˬ hui keu teh ve iˉ mi k'oˍ teˇ g'uiˬ, iˉ kaˆ pfuhˇ k'oˍ teˇ g'uiˬ oˇ ve teˇ ceuˬ le le nawˬ iˉ kaˆ keu teh ve awˬ hk'aˇ suh awˬ hoˆ hk'a leh awˬ hoˆ ceˇ mehˍ le, awˬ hoˆ hk'a leh hoˆ chi ve hk'e awˬ suhˍ awˬ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ te hkui jaˇ le. K'ai k'ai k'o chehˇ chehˇ k'o oˇ ve k'ai leh g'a ca tcuhˍ mvuh piˇ ve le shu mawˇ keu teh ve hk'e k'o awˬ hoˆ maˇ cawˬ k'o awˬ hoˆ g'a ca hawˆ g'awˇ hoˆ piˇ ve a maˇ te le k'o, puiˉ caˇ k'aw chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e yawˇ ve ve awˬ hk'aw k'o yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ yehˉ teˇ pawˆ hpiˇ ve chi awˬ shehˉ le. Oˇ hk'e k'ai ve pa taw le. Hk'e k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve puiˉ caˇ k'aw a naˍ chi awˬ laˬ ve chi awˬ hk'e hk'e leuˆ awˬ ceh tiˉ mehˍ law le. Hk'e leuˆ awˬ kaꞈ ceh mehˍ le, ไวรัสซิก้า le. Hk'e k'o hk'e โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve naˉ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ laˇ ve a naˍ chi teˇ g'uiˬ cawˬ ve yoˬ ceh mehˍ. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ naˬ law mehˍ, ไวรัสซิก้า chi teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ naˬ ve law. Awˬ tcuhˉ awˬ ma awˬ hku naˬ ve ceˇ le. Le chi kaꞈ teˇ a naˍ ngaˬ hui g'a faˍ cawˇ ve le. G'a faˍ cawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'oˆ a le shaˍ chi hk'a beuꞈ a le. Laiˉ g'aˇ law k'o taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ le, zuhꞈ muiˉ k'a k'o zuhꞈ hk'awꞈ bvuhˬ hk'awꞈ te k'o shaˉ g'aꞈ teˇ hkui k'awꞈ te k'o, hpu k'oˆ leh k'awꞈ nawˇ la ve le. Chi ve kaꞈ le, zuhꞈ muiˉ k'ai leh le shaˉ lehˬ ve shaˉ maˇ g'awˬ e ve a naˍ hpehꞈ la ve ceˇ mehˍ le, hpehꞈ nga ve ceˇ, chaw zuhꞈ hk'awꞈ bvuhˬ jaˇ ve teˇ moˍ. Kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ shuˍ k'oˆ ma. Taˇ hkuiˇ k'o zuhꞈ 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 leh zuhꞈ maˇ k'o zuhꞈ g'uˇ ve le, aˉ teˇ kuˬ la oˇ hk'e ve chaw teˇ moˍ kaꞈ k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Taˇ hkuiˇ yawˇ hk'aw yawˇ cheˇ te leh cheˇ te nawˇ la ve naˉ, taˇ hkuiˇ zuhꞈ maˆ maˆ oˇ hk'e ve kaꞈ te le. Zuhꞈ maˆ teuˬ ve chaw leh awˬ hk'e nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e zuhꞈ hk'awꞈ bvuhˬ ve chaw, chaw tsuhˇ ve nyiˇ moˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e te shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'e, chaw tsuhˇ nyiˇ moˍ chi awˬ hk'e yawˇ hk'aw yawˇ taˇ hkuiˇ zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ leh shaˉ maˇ g'awˬ g'a leh yawˇ hk'aw suh ve cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a shu a shu hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ law k'o mawˇ geh awˬ k'ai cawˇ ve naˉ. Nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, yawˇ hui leh awˬ zuhꞈ htaˇ chi hk'e ca hpehꞈ puiˉ law k'o le, awˬ heˆ chi hk'e tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, saˍ laꞈ g'uˬ jehˇ k'ai leh awˬ hk'e dawˇ hk'aˇ ca lawˬ e loˬ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yaꞈ k'ai leh naˆ tsuhˇ gu e k'oˆ chehˇ ve naˉ. Teˇ maˬ zuhꞈ hk'awꞈ bvuhꞈ jaˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ zuhꞈ muiˉ k'a leh awˬ hk'e hk'a leh maˇ k'a miˇ ve le. Zuhꞈ muiˉ maˇ k'a miˇ, teˇ hkui teˇ hkui tu ve, coˇ hk'e hpehꞈ leh awˬ hk'e yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ k'ehˉ shiˍ hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ naˉ ne. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ juˇ suhˉ juˇ viˇ te leh mehˆ viˇ leh le, oˇ hk'e k'ai ve chaw naˉ, shehˆ hiˆ teˇ hiˆ la htaˇ kaꞈ hk'awꞈ hk'aw guˇ ve teˇ hkui teˇ hkui tu iˉ kaˆ dawˬ ve oˇ hk'e ve chaw naˉ le. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ, awˇ hiˆ teˇ hiˆ le, awˇ taˇ hiˆ awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e oˉ k'oˍ naˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ zuhꞈ to la k'o oˉ k'oˍ naˬ ve oˇ hk'e cawˬ ve. K'o ngaˇ maˬ teˇ, ngaˇ hiˆ teˇ hiˆ, ngaˇ hiˆ taˇ hiˆ ngaˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhꞈ maˇ bvuhˆ leh hk'e zuhꞈ muiˉ geuꞈ hkaˇ ve oˇ hk'e k'ai ve chaw ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e shaˉ g'awˬ leh awˬ hk'e shaˉ hk'a dehꞈ maˇ g'awˬ g'a ve naˉ. Htiˇ ehˍ hk'a dehꞈ maˇ te g'awˬ teˇ hkui k'o shaˉ g'awˬ, shaˉ g'awˬ ve kaꞈ, shaˉ caˆ maiˇ ve cawˬ ve, vaiˇ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Awˬ tehˬ tehˬ chaw yaˇ chi hk'e shaˉ g'awˬ hk'awꞈ a k'o awˬ hk'e k'ai pun tuˉ pawˍ tuˉ pawˍ k'ai ve naˉ le. Shaˉ g'awˬ a k'o oˇ hk'e k'ai ve, oˇ hk'e maˇ k'ai teˇ hkui hkui yawˇ hk'e te keu a g'a, oˇ hk'e k'ai ve naˉ ne, pa haˉ cawˬ ve, shaˉ g'awˬ ve pa haˉ cawˬ ve k'o, g'awˬ hk'awꞈ tawˆ ve le. Shaˉ g'awˬ loꞈ e leh hpehˇ tawˆ ve chi kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ k'ai ve naˉ. Oˇ hk'e te laˇ k'o pa haˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi hk'e k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui saˍ laꞈ g'uˬ jehˇ k'ai leh awˬ hk'e dawˇ hk'aˇ ca lawˬ e leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ ca gu e ceˇ le. Teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve, chi hk'e hpehꞈ la k'o hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui awˬ to nawˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e nyi a shaˉ g'a tuˬ ve le k'oˆ law k'o, teˇ maˬ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ le. Caˇ ve dawˬ ve hpawˇ nawˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te ceˇ le, chi ma ma taˇ caˇ ceˇ mehˍ le, shawˍ caˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e nawˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo leh awˬ hk'e naˍ naˆ hehnˇ jaˇ law k'o kaꞈ, chi ma ma taˇ k'ai tcuh ceˇ. Chu ve a naˍ k'awꞈ hpehꞈ la ceˇ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le 30 miˬ niꞈ awˬ g'aˇ cawꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ suhˉ ve awˬ hk'e i ve awˬ hk'e ngaˇ nyi hk'e te ceˇ mehˍ le, chi ve kaꞈ k'oˆ a laˇ law le. Hk'e k'o, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, nawˬ hui laˬ dawˬ ve maˇ k'oˆ, coffee dawˬ ve maˇ k'oˆ, alcohol teˇ hpaˍ dawˬ ve maˇ k'oˆ le, chi ve kaꞈ hk'a lehˬ shaˍ tiꞈ te ceˇ le. Nawˬ maˇ tzuhꞈ e htaˇ le, awˇ naˍ riˍ hk'e g'uˇ suhˍ maˇ heˆ k'o taˇ dawˬ joꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw laˬ caˉ dawˬ law k'o zuhꞈ htaˇ hk'a gaˬ dawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi k'oˆ gaˇ ve a chaw dawˬ puˍ dawˬ leuˉ ve teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve le yawˇ, laˬ dawˬ ve maˇ k'oˆ, กาแฟ dawˬ ve maˇ k'oˆ, oˇ ve beer teˇ g'uiˬ dawˬ ve a oˇ hk'e ve a naˉ, nawˬ zuhꞈ e maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ awˇ naˍ riˍ hk'e g'uˇ suhˍ ceh dawˬ ceˇ dawˬ. Teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ a k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ a law k'o, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ hpe hpawˇ cawˇ e te zuhꞈ ve taˇ te ceˇ le. G'uˇ suhˍ paˆ naˉ, นอนหงาย k'oˆ ve, หลีกเลี่ยงการนอนหงาย ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpe hpawˇ zuhꞈ ve oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve, oˇ hk'e te law k'o awˬ hk'e teˇ jawˬ liˇ te zuhꞈ ceˇ le. Oˇ hk'e te law k'o a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ pawehˇ k'o shaˉ g'awˬ ve chi hk'a lehˬ hk'a lehˬ suh ve hk'e le k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw leh teˇ jawˬ liˇ te zuhꞈ ceˇ mehˍ le. Chaw oˇ ve zuhꞈ hk'awꞈ bvuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, oˇ ve chaw oˇ teˇ moˍ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ teˇ maˬ Hk'e k'o ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a naˆ tsuhˇ maˇ k'oˆ, tzuhˬ teˇ hpaˍ chi hk'e kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ g'a k'ai htaˇ law k'o le taˇ dawˬ ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o le, zuhꞈ muiˉ k'a naˆ tsuhˇ chaw le zuhꞈ muiˉ k'ai la ve kaˇ g'a chehˇ a kaꞈ le nyi ma le zuhꞈ muiˉ k'a laˇ k'o อุบัติเหตุ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw k'oˆ la peuˬ ve le, le ngaˬ hui le chi hk'e Hk'e k'o nawˬ hui zuhꞈ muiˉ guiˬ a htaˇ, zuhꞈ muiˉ guiˬ a htaˇ, hk'a hk'a leh oˇ yaꞈ k'aw jaˇ jehˇ leh hk'a leh zaˉ leh k'ai ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui zuhꞈ muiˉ gaˬ leh kaˇ g'a ve taˇ te k'oˆ ve law. Le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le a sheh htaˇ k'oˆ la peuˬ taˍ ve taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ le neˇ hui awˬ to a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha naˉ le. Chi htaꞈ pa taw mawˇ geh awˬ k'ai leh le dawˇ hk'aˇ ceh daꞈ le a gu g'a ve awˬ ceuˬ law k'o gu k'ai k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te nyi haꞈ shaˉ k'o le, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le k'oˆ maˍ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Hk'e te leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Saˍ laꞈ ca hkaˇ bon le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, กัญชา chi kaꞈ le naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve ngaˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ yuˬ tawˆ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ paˍ kaꞈ ve 120 nyi maˇ biˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, กัญชา chi teˇ hpaˍ le ti ve kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ti maˇ jaˇ law k'o hkawˇ piˆ cawˬ heꞈ ve law mehˍ. Le, hk'e k'o 120 nyi biˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hpawˇ yuˬ yehˇ k'ai tuˬ ve chaw le, suhˉ yoˬ เอกชน teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le กัญชา chi teˇ hpaˍ yuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ te leh haꞈ shaˉ leh yehˇ chi kaꞈ naˉ le กัญชา k'oˆ ve chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ hpawˇ te yehˇ ve law k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ le naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ leh yehˇ poˬ yehˇ leuˉ law k'o le, luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh awˬ leh meuˇ teˇ law yoˬ le chi lehˬ le, บัตรทอง htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ k'oˆ maˍ piˇ le chi le. Le, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai law k'o hk'e ngaˬ hui บัตรทอง yehˇ ve chi kaꞈ awˬ lawn chi kaꞈ awˬ hk'aˇ ciˉ k'awꞈ daꞈ la law le. Yawˇ k'oˆ ve chi g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, งบประมาณ shawˉ teˇ pawˆ na le, ใบส่งตัว k'oˆ ve le. Chi ve chi awˬ hk'e teˇ kaˬ le le kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, ใบส่งตัว maˇ cawˬ kaꞈ. Hk'e k'o chi ve awˬ ti yehˇ ve chi kaꞈ le หน่วยปฐมภูมิ k'oˆ k'o le, teˇ kaˬ le le ใบส่งตัว maˇ cawˬ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve k'oˆ chi le, ซึ่งอยู่โรงพยาบาลประจำอำเภอ ไม่ก็ประจำตำบล chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh le หมอเฉพาะทาง maˇ heˆ kaꞈ le โรงพยาบาลจังหวัด chi hk'e k'o ใบส่งตัว g'a cawˬ heꞈ ve. Awˬ lawn k'oˆ ve law k'o teˇ hk'e k'awꞈ k'ai-o ve naˉ, หน่วยปฐมภูมิ maˇ heˆ-o ve naˉ. ปฐมภูมิ k'oˆ ve law k'o hk'e สถานีอนามัย awˬ piˍ le oˇ hk'e ve a k'o hk'e nawˬ tawˇ paˉ law k'o, ponˬ laˬ htaˇ law k'o nawˬ oˇ hk'e kaꞈ ca k'ai kaꞈ naˉ, hk'aˬ kaꞈ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve บัตรทอง cawˬ ve le. Oˇ hk'e kaꞈ k'ai kaꞈ nawˬ hpu g'a peuˬ ve, nawˬ ve chehˇ kuiˬ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o hk'e สถานีอนามัย hk'awꞈ cawˬ law k'o nawˬ oˇ hk'e kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ law le. Tawˇ paˉ te k'o โรงพยาบาลดอยสะเก็ด hk'e ve naˉ le tawˇ paˉ hk'e ve ceˇ dawˇ hk'e ve le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ โรงพยาบาลสันทราย k'o เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ hk'aˬ ma naˉ saˍ ca kaˇ ba cawˇ ve awˬ hk'e โรงพยาบาลโหนด k'oˆ ve, โรงพยาบาล chi awˬ hk'e โรงพยาบาลอำเภอ ceh tiˉ maˇ heˆ ve yoˬ. สันทราย chi awˬ hk'e le, yawˇ ve chi awˬ hk'e อำเภอเชียงดาว เวียงแหง แม่แตง พร้าว หางดง ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ yoˬ. Maˇ heˆ, maˇ heˆ. ดอยสะเก็ด hk'aˬ g'a k'ai ve hk'e k'o, ดอยสะเก็ด mawˇ hpawˇ k'awꞈ yaꞈ ve หางดง hpawˇ. Cawˇ ve awˬ hk'e chaw paˆ ve, oˇ ve พร้าว พร้าว leh พร้าว เวียงแหง เชียงดาว hk'e k'o ดอยสะเก็ด paˆ k'o mawˇ saˉ pa taw k'awꞈ loꞈ e ve laˇ. ดอยสะเก็ด leh mawˇ หางดง hpawˇ loꞈ e ve le. Chi hk'e te pehˬ k'ai a ve law le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ te pehˬ k'ai a law mehˍ le. ชัยปราการ เมืองฟ้า leh แม่อาย เมืองฟ้า awˬ nu kaꞈ teˇ kaꞈ te le. Chi hk'e te pehˬ k'ai a ve maˇ heˆ k'o, a shu kaꞈ le a ciˉ naˍ kaꞈ suhˉ yuˬ lonˉ teˇ k'e k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ tiˉ cehˬ nyuˇ cehˬ k'a k'ai ve le. Saˍ ca kaˇ bon a le maˇ jaˇ k'o mawˇ kaꞈ maˇ g'a-o ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ daꞈ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn k'o naˉ le บัตรทอง kaꞈ le. Hk'e kaꞈ chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ saˍ ca kaˇ bon a. Le hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui miˬ hkui law le maˇ nawˇ le. Shawˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le shawˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw e teˇ nyi kaꞈ pa haˉ tcuhˉ cawˬ le saˍ ca kaˇ bon le. Teˇ hkui teˇ hkui jehˇ mawˬ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e maˇ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi loꞈ la leh teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment te laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ awˬ lawn g'aˇ piˇ le comment le saˍ ca kaˇ bon le. Le bon neh daˇ maˇ k'o นพดล นท kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. le คนฟรี kaꞈ le, สุนัย โมบา น้องนิดค่ะ kaꞈ le, รัตนาคุณ ภาวสวัสดิ์ kaꞈ yaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, Central Lotus เดี๋ยวรอมันดี ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ le, น้องนิดอยู่แม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le, ห้วยหลวง hpawˇ mvuhˇ IHJ kaꞈ le, ปนัดดา จันทร์ลอ ฟิงโก้ kaꞈ le, คีรา ครีทา kaꞈ le, ท่านวิทยากรทั้งสองท่าน อยากมีพี่น้องลาหูฟังกันเยอะๆนะครับ ceˇ อยากให้พี่น้องฟังลาหูฟังกันเยอะๆ ceˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ le, ปนัดดา จันทร์ลอ ve ที maˇ k'oˆ le, คีรา ลาหูมากครับ รายการนี้ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ le, ดีโวดา kaꞈ le, le โบเนด้า YouTube ครับ ceˇ, จารามูเซอ kaꞈ le, โบเนด้า kaꞈ นพดล k'oˆ leh yaꞈ puiˉ YouTube hk'aw hk'awꞈ ha leh nyiˇ g'aˇ taˆ gaˬ la mawˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Fan page hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le, maˇ awˬ ve laꞈ naw peuˬ teˇ hpui taˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma shaˍ ce hkaˇ bon a kaꞈ tuˉ ehˉ le, laꞈ naw peuˬ le. Teˇ g'aˇ k'oˆ ve สวัสดีค่ะ ceˇ, สวัสดีค่ะ le, awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, teˇ nyiˇ nyiˇ ceˇ, hu iˉ k'oˆ laˇ ve laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ ma uˉ k'oˍ, saˍ laꞈ paˍ uˉ k'oˍ nyuˇ a ve daꞈ jaˇ law neˬ ceˇ le. Uˉ k'oˍ tcuh sehˉ te nuˇ baˬ piˇ a naˆ tawˇ naˆ hk'e tawˇ yaw chehˇ kaꞈ jehˇ hk'e jaˇ ceˇ, yaꞈ puiˉ te neˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ puiˉ le k'awꞈ chehˇ a nyi le. Tawˇ yaw chehˇ kaꞈ jehˇ hk'e jaˇ ceˇ le, chehˇ sha chehˇ aw mehˍ ceˇ le. โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ k'o, วัคซีน juˆ hpehꞈ ve le. Shehˆ ha pa hk'awꞈ nawˉ htaˇ juˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, โควิด hpehꞈ aˉ k'o le, shehˆ ha pa biˇ a laˇ htaˇ le, juˆ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi di ce hk'aˬ k'ai ve le ceˇ, yaꞈ nyi kanˉ te kuiˬ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo, tawˇ pawˆ paˍ ngaˬ geh teˇ geh ve teˇ g'aˇ โควิด hpehꞈ leh le, bawehˇ hk'awꞈ naˆ tsuhˇ bawˆ keu leh maˇ le, naˆ tsuhˇ bawˆ keu leh maˇ g'a taˆ e ve le, awˬ hawˉ chehˇ leh awˬ na awˬ suhˍ taˆ ve teˇ yanˇ g'a te ve le. Facebook paˆ awˬ kaꞈ tiˆ tiˆ k'ai ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ Facebook paˆ awˬ hk'a dehꞈ maˇ k'ai law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ laꞈ naw peuˬ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Suhˉ hpoꞈ ve awˬ yanˇ teˇ geh k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ le shaˍ ce hkaˇ bon a. Teˇ yanˇ law k'o, internet kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve g'a kaˇ g'a na peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ le ponˬ k'ai piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.